Anak Betawi. Assalamualaikum. Hari ini Incang pengen ganti kerosokannya nangka. Ternyata makin hari makin gede, kerosokannya makin kecil, nggak muat, jadi mesti diganti lagi. Bentar ya. Ini hari Sabtu tanggal 28 April 2018. 2 hari lagi kita di 10 Syakban. Alhamdulillah ya, ini hari nangka Incang ada yang mateng nih. Ya walaupun ada yang busuk-busuk dikit, alhamdulillah masih bisa dimakan. Nah, kita mau pisangin dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Pisangin dulu. Sembari pisangin, sembari nyobain. Ajaib. Masya Allah. Masya Allah. Manis banget nangka. Matang di pohon, dari pohon sendiri, ngerosokin sendiri, matik sendiri. Makan juga rame-rame kalau itu, nggak sendiri. Kekenyangan tak. Nih lihat nih, manis banget. Mau, mari. Kalau masih ada. Kalau nggak ada, tungguin lagi di pohon. Masih ada 9 lagi noh. Nah ya, enak banget. Anak Betawi.